Provedoria dos Direitus Umanus no Justisa sei la nonook bainhira iha lei ka asaun sira ne'ebé impede ka limita liberdade imprensa no liberdade espresaun. Hafoin simu pose hanesan provedór foun ba PDHJ durante nia mandatu tinan 5, Virgílio da Silva Guterres deklara asuntu ne'e ba jornalista sira iha salaun Lalini Larigutu CNE Caicoli, Dili, kinta-feira semana ne'e. Provedoria Direitus Umanus mós sei la nonook bainhira iha lei ka ou iha hahalok sira ne'ebé ke impede ka ou limita liberdade de espresaun ou liberdade de imprensa. Portantu, kuandu akontesimentu violentu, violénsia ba hasoru jornalista, hasoru média, provedór sei iha ninia buka tempu atu halo pronúnsia, atu investiga, atu fiskaliza mós. Portantu, ba provedór la'ós haluha ona liberdade de imprensa ka liberdade de espresaun. Tanba ne'e, hanesan provedór foun PDHJ nian, ba provedór sei la haluha atu ko'alia mós kona-ba liberdade imprensa no liberdade espresaun. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post.